Добро пожаловать в среднюю школу номер 17 имени Абсамата Масалиева. Сегодня мы для вас проведем экскурсию по нашей школе. Кош келипсиздер. Бүгүн биз сиздер менен Кадамжай шаарынын так ортосунан орун алган номер 17 Абсамат Масалиев атындагы орто мектепке саякат жасайбыз. Наша школа имеет большую интересную историю. Первое здание школы было построено в 1958 году. Тогда она называлась 40 лет Киргизии. Позже школе дали название средняя школа номер 17 Кадамжай. А в апреле 2013 года в честь юбилея Абсамата Масалиева нашей школе решили присвоить имя Абсамата Масалиева. Аталган мектеп көп жылдык тарыхка бай. Ал 1958 жылы курулган. Алгач Кыргызстандын 40 жылдыгы аталып, андан кийин номер 17 Кадамжай мектеби. Ал эми 2013 жыл апрель айынан баштап маркум коомдук ишмер, мыкты саясатчы Абсамат Масалиевдин урматына анын намын алып келүүдө. Сегодня в школе обучается 1990 учащихся, а также работает 67 преподавателей. Среди них есть заслуженный учитель Цой Тамара Семеновна, отличники образования Кыргызской республики Супиев Николай Джамалович, Перханова Кызаркан Араповна, Маматкулова Алло Маматкуловна и Мухтарова Асель Мухтарна, а также награжденные грамотами Министерства образования Капунова Татьяна Михайловна, Борубаева Майсара Курсанбековна, Жолдошбекова Рахат Тимирбековна, Турсункулова Дисоз Ахматовна и Нурдинова Калас Мухтаровна. Учурда биздин мектепте 1990 окуучу билим алып, 67 мугалим өз билимин өркүндөтүп, талыкпай билимин берип келет. Алардын ичинен Кыргыз Республикасынын билим берүүнүн агартуучуларынан Цой Тамара Семеновна, Супиев Николай Джамалович, Кызаркан Араповна, Алыма Маматкулова, Асель Мухтаровна, ал эми Бөрбаева Майсара Курсанбековна, Татьяна Каплунова, Рахат Темирбековна, Дилсөз Ахматалиевалар Кыргыз Республикасынын билим берүү министрлиги тарабынан ардак грамоталар менен сыйланышкан. Наша школа среднеобразовательная, но несмотря на то, что наша школа не имеет статуса гимназии или лицея, она всегда показывала хорошие результаты. В прошлом году Каимов Джангазы набрал 202 балла по РТ. Наши ученики всегда участвуют на различных олимпиадах в районном, областном и республиканском масштабе. Также рядом со мной стоит Анарбаев Ахмадаким. Он выиграл гран-при и тем самым был награжден поездкой в Лондон. Расскажи, пожалуйста, как тебе это удалось? Hi everyone, my name is Anarbayev Ahmadakim, and through my hard and long way learning English, preparing for Olympiad, I've taken place in lots of competitions, and as a result last year I've taken the first place in Bilimkhana Olympiad, and I had a wonderful opportunity to visit UK. Although it was really hard, I could do this because of with the help of my teacher, dear teacher, my parents, school, and everyone who believed in me. Также ученик 9 класса Муталипов Ислам занял первое место в республике по английскому языку по программе «Аракет». Слово предоставляется Исламу. Hello everybody, my name is Муталипов Исламбек. Менин аты жөнүм Исламбек Муталипов. Мен ушул мектептин окуучусумун. Быйылкы окуу жылында Аракет программасынын алкагында өткөрүлгөн республикалык олимпиадада биринчи орунду багындырдым. Өткөн окуу жылында ушул сыяктуу олимпиадага катышып, бирок жеңилип калганмын. Бул жеңилүү мени кайра демдендирди. Ошондон баштап талыкпай окуп эмгектенип ушул даражага жеттим. And in this year I took the first place in Olympiad Araket. Сейчас наша учительница Тамара Семеновна переведет слова. Так, значит, мое имя Муталипов Ислам, я учусь в этой школе. Так, в прошлом году, то есть он принимал участие по программе «Аракет» и занял в республике первое место. Вот. Но в прошлом году он принимал тоже участие, но провалился. И поэтому этот провал как бы стимулизировало его, чтобы учиться усерднее. И вот он добился таких результатов.
Это наша школьная учительская. Здесь учителя в свободное время от своих уроков проверяют работу наших учеников, а также готовятся к следующим урокам. Ал эми бул жер биздин мугалимдердин усулканасы. Биздин мектепте негизинен 6 усулдук бирикме эмгектенип келет. Биринчи башталгыч класс бөлүмү жана англис тили усулдук бирикмеси, тарых жана география усулдук бирикмеси, орус тили жана адабияты усулдук бирикмеси, кыргыз тили жана адабияты усулдук бирикмеси, табияттануу жана математика усулдук бирикмеси. Бул жерден сиздер биздин усулдук бирикменин иш тажрыйбалары жөнүндө тааныша алсаңыздар болот. Это все изделия, которые были сделаны нашими учениками. Благодаря нашим талантливым учителям, наши ученики очень хороши в мастерстве. Все эти изделия были сделаны руками наших учеников. Также в школе у нас есть мультимедийный комплекс. В 2018 году школа вошла в проект мультимедийного комплекса, а также получила оборудование. Это 21 компьютер, 4 проектора, 4 ноутбука и 1 экран. Здесь созданы все условия для обучения учеников с 1 по 11 класс. Также этот комплекс помогает нашим учителям в своей работе, а также всегда открыты двери для наших родителей. Биз азыр сиздер менен номер 24-кана мультимедиа канасына келдик. Мультимедиа канасы 2018-жылы уюшулган. Бул канада 21 компьютер, 4 ноутбук, 4 проектор жана 1 экран бар. Сейчас мы направляемся в кабинет русского языка и литературы, где преподает талантливый педагог Хасанова Фарида Камиловна. 27-кана бул орус тили жана адабияты мугалими Фарида Камиловнанын канасы. Бул жерде биздин сүйүктүү эжекебиз Фарида Камиловна сабак өтүп жаткан учуру. В школе также есть большая библиотека. Заведующая библиотекой Швендик Екатерина Ильинична. Книжный фонд школьной библиотеки представляет собой набор учебников с русским и кыргызским языком обучения, а также художественную и методическую литературу. Бул биздин китепкана. Биздин китепкананын жетекчиси Швендик Елена Ильична. Биздин китепкананын фонду 13.361 окуу куралынан жана 9.368 көркөм адабий китептерден турат. Бул жерде окуучулар бош мезгилинде келип, түрдүү китептерди окуй алышат. Мектепте кандай кылмыштын алдын алуу боюнча кандай жумуштар жүргүзсөк болот? Айтып калчы. Урушпаш керек. Дагы? Коридорда жүгүрбөш керек. Дагы. Багышып сүйлөбөш керек. Коридордо башка жакты карап кетиш. Потом милиция. Милицияларга да кайрылышыбыз керек. Мектеп рекети бул азыркы учурда өтө көйгөйлүү проблемалардын бири мектептердин арасында. Силерде ушундай көйгөйлөр болуп турабы? Мектеп рекети болобу? Чоң класстар силерден акча сурайбы? Жок. Силер милициянын жаш жардамчыларысыңар, силер бизге жардам беришиңер керек. Эгер ошондой случайларды угуп көрсөңүз, обязательно кабарлашыңар керек, бизге айтып беришиңер керек. Самый забор наш, даже дома, да, у нас закруглены. Да. Набрали я мог идти Это наш школьный
школьный парламент, они очень активно участвуют в жизни школы, они в разных мероприятиях участвуют, областных, районных, школьных. Вот сегодня они собрались провести собрание насчет 23 февраля, День защитников Отечества. Сейчас слово предоставляется президенту школы Турдукулову Аделету. Уважаемые ребята, я сегодня собрал вас для того, чтобы обсудить 23 февраля, День защитника Отечества. У меня есть. Я считаю, что самый лучший вариант это спортивное мероприятие, так как все-таки мужчины это сильный пол. Лично, мое мнение, я думаю, что лучше всего будем устраивать соревнования. Ну что, можно провести соревнования, эстафеты, там еще бокс, там футбол, волейбол. Ну что, Можно как думаете? да. Ну что, Да. как Можно думаете? Считаю это лучшим вариантом. Спортивно все-таки это же мужчины. Да. Считаю. А нам еще можно провести круглый стол внутри нашей школы. Да, согласна. Но мы еще можем устроить, показать свои скрытые потенциалы, свои таланты, способности. Ну что, хорошая идея. Школа может гордиться своими учителями, своими учениками. Тем более мы в тесном контакте работаем и с родителями учащихся. Сегодня в школе Мектебибиз алдыңкы мугалимдери жана окуучулары менен сыймыктана алат. Ата-энелер менен тыгыз байланыштабыз. Бүгүнкү күндө мектебибизде Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Цой Тамара Семеновна иштеп жатат. Анын артында 40 жылдык педагогикалык тажрыйба бар. Ал эми катар олимпиадаларда жеңүүчүлөрүн даярдай алды. Окуучулар райондук, облустук, республикалык олимпиадаларда алдыңкы орундарды ээлеп келишет. Ушул окуу жылында бир окуучубуз гран-прийни утуп алып, Англияга барып келүүгө жолдомо алды. Аракет программасынын алкагында дагы бир окуучубуз ийгиликке жетишти. Азыр Тамара Семеновна Баткен облусунда өтүүчү олимпиадага даярданып жатат. Бул турда жеңишке жетишип, Бишкекке барып, районубуздун намысын коргоп келебиз деп ишенип турабыз. Мындан сырткары мектепте 40 жылдан ашуун тажрыйбасы бар мугалимдерибиз арбын. Биздин мектеп бүгүнкү күндө окутууну кыргыз жана орус тилинде алып барууда. Орус жана кыргыз класстары бар. Мектепте чоң тажрыйбалуу, алдыңкы мугалимдер эмгектенип жатышкандыктарын айтып өткүм келет. Профилирующий предмет, конечно, ведется на русском языке, классы с русским языком и классы с кыргызским языком обучения. Поэтому сегодня здесь работает большой, еще раз хочу сказать, работоспособный коллектив. В 2016 году мэрией города Кадамжай был построен стадион с искусственным покрытием. 2016 жылы мэриянын колдоосу менен ушул биздин балдарга ойноо үчүн заманбап стадион курулган. Ошондон бери иштеп келет. Нуртилек, расскажите, пожалуйста, нам о своих успехах. Как вы это достигли? Мен 11 Б класста Абсанов Масалий мектебинде окуйм. Менин атым Пахыров Нуртилек. Мен ийгиликтерге жетишкен себеби мектепте жөн эле окубастан, андан сырткары спортзалга да каттап, көптөгөн ийгиликтерге жетишип, Ысык-Көлдө международный соревнованиядан ушу сандоо боюнча биринчи место алганмын. Андан кийин соң Ошто алганмын. Эми бардык эле азыр окуучуларга айтат элем, көчөдө жөн эле темсилеп жүргүчө спорт менен машыгып сабагыңарды окугула демекчимин. С вами мы уже встречались. Я космический скиталец, элементов прародитель и отважный предводитель. Я любитель кислорода, вместе с ним даю я воду. Это элементарно водород, да, которая входит в реакцию с кислородом, образует воду, да? Может рассказать нам о значении водорода, то есть даю живительную влагу. То есть речь идет о самом важном веществе. Мало растворим в воде, и он очень легкий газ. Легкий газ, да? 14,5 раза легче, чем воздух, да? Садись, молодец. Следующий вопрос. Температура кипения водорода. Градуса по Цельсию. А температура плавления? Салтанат? Минус 259.
с вами на сегодняшний урок, которое написано на как мы получаем водород в лаборатории. А теперь открыли тетрадь и пишите тему сегодняшнюю. Нашу тему. Я хочу вам здесь продемонстрировать наш опыт. Метинов сюда подойди, пожалуйста, и Абдуламитова. В этом первом демонстрации мы получим водород из элемента металла, цинка и плюс какая кислота? Соляной кислоты, да? С помощью этих двух веществ мы с вами сейчас получим водород. Пишем, можете писать самостоятельно в тетрадь, дописать до конца нашу реакцию. В пробирке мы заранее уже приготовили что? Цинк. Метинов. Так, цинк, это металл, который легко вступает в реакцию. Так, закончила? И первую, и вторую закончила, да? Первая реакция у нас уравновешена, молодец. И вторая тоже, садись, молодец. А третью тоже заканчивала, да? То есть, но здесь что надо делать? Уравнять реакцию, да? До конца. А запах имеется водорода? Да. Нет, да? А по запаху нельзя, да? А если поближе подойти, посмотреть пробирку, идет от пробирки немного запах дыма, который, потому что в соляной кислоте все-таки содержится хлор, да? Запах можно определить, Метинов? Да, немного другой запах. Запах есть. Можете понюхать можно по запаху. Уже все? Да. А есть, можно же наблюдать по пробирке какой-то дым или, я не знаю, так, изменение на дне, немножко у нас осталось этот цинк, да, которое не взаимодействовало с цинком. Ладно, это пока поставим. Серная кислота, вторая реакция наша. Что мы должны соблюдать при правилах техники безопасности? Кто знает? Все мы должны знать, да? Да. Так, запах есть, да? Немного, потому что чувствуется тепло, потому что это касается к нашему тему тепловой эффект, да? При прохождении реакции выделяется теплота. А водород выделяется, как мы узнаем? Действительно есть здесь водород есть, выделяется. Как мы можем узнать? По запаху? Нет. Впервые получил водорода. Вот смотрите на доску. Английский ученый Генри Кавендиш впервые получил водород из чего? Из какого вещества? Из воды. Который означает что? Образующий воду. После чего и остался, то есть вторая реакция у нас водород и хлор, галоген, да, который входит в реакцию, и получаем какую кислоту? Соляную кислоту. То есть водород со всеми галогенами хорошо взаимодействует.